Selam dostlar. Sovyet Yolculuğu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Nazilerin yenilmesinde kritik rol oynayan ve katkılarıyla tüm Avrupalı direnişçi kadınlara örnek olan 5 internasyonalist kadın partizan hakkında bilgiler vereceğim. Videonun başlığı aslında bir ironiydi. Nazileri ağlatan, yani inim inim inleten bu 5 güçlü kadını sizlere anlatmak istedim. Sovyet yolculuğumuzun bu durağında 5 farklı ülkeden 5 farklı direnişçi kadın hakkında bilgiler bulacaksınız. Umarım içerikler hoşunuza gider. Nazilerin 2. Dünya Savaşı'ndaki yenilgisi denildiğinde Batı dünyasının zorla gözümüze sokması sonucu Normandiya çıkarması gibi örneklerle ABD'nin veya Batılı ülkelerin rolü abartılarak verilir. Ancak hepimizin bildiği gibi Sovyetler Birliği halklarının fedakarca verdiği çetin mücadeleler sonucunda faşizm yerle bir edilmiştir. Ancak tüm bunların ötesinde savaş boyunca Nazilerin işgal ettiği başta Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm ülkelerde sayısız direniş hareketi örgütlendi. Özellikle komünist partiler ve örgütler Nazilerin gerilemesinde kilit roller oynadı. Bu kapsamda Avrupa'da verilen büyük direnişler ve sayısız kahramanlıklar en az Sovyet tarihi kadar üzerinden durulması gereken bir konudur. Sovyet yolculuğumuzun bu durağında insanlığın en büyük belası olan faşizmin yenilgiye uğratılması ve tarihin akışının değişmesine önemli katkı veren Avrupa antifaşist direnişlerinde Nazilerle çarpışan 5 kahraman internasyonalist kadın partizanı yakından tanıyalım. 25 Mayıs 1918 tarihinde Bosna Hersek'in Banja Luka kentinde doğan Rada Vranjesević, Yugoslavya Komünist Partisi'ndeki faaliyetlerin nedeniyle 1932 yılında sınır dışı edilmiştir. Ardından Makedonya'ya gitti ve Üsküp'te emekçilerin yanında olarak çok sayıda işçi grevi örgütledi. Bosnalı olmasına rağmen Makedonya sorunu denilen toprak sorunu ile yakından ilgilendi. Politik faaliyetleri sebebiyle pek çok kovuşturmaya maruz kaldı ve işini kaybetti. Ailesi onun Bosna'ya geri dönmesini istedi ancak Vranjesević bunu reddederek partisi adına Karadağ'da kampanyalar yürütmeye başladı. 1941'de Belgrad'ın Naziler tarafından bombalanmasından sonra şehri terk etti ve 1 Mayıs'ta Banja Luka'ya geri dönerek partizan direniş hareketine katıldı. Bu süreçte tanınmamak için peçe takmaya başladı ve etrafındaki birçok kadının antifaşist harekete katılımını sağladı. Ardından Virmeç Dağı'nın çevreleyen bölgeye geçti ve buradan peçe ile gizleyerek sağlık ekipmanı, mühimmat gibi malzemelerin transferini sağladı. 25 Kasım 1943 tarihinde Bosna Hersek Antifaşist Devlet Ulusal Kurtuluş Konseyi'ne katıldı. 1944 baharında Bosna'nın batısındaki Dirvar kentine gitti. Naziler 26. doğum günü olan 25 Mayıs'ta Dirivar'dan Nazi paraşütçüler tarafından ele geçirildi ve ertesi gün infaz edildi. Yugoslavya'nın kurtarılmasının ardından Vranjesević'in naaşından kalanlar Banja Luka'daki partizan mezarlığına nakledildi ve kendisine Yugoslavya Halk Kahramanı unvanı verildi. Diamandon Kumbaki 8 Şubat 1926 günü Yunanistan'ın Pire kentinde dünyaya geldi. Genç yaşında Yunanistan Komünist Partisi'nin gençlik örgütüne bağlı Halk Mücadelesini Savunma örgütüne girdi ve Nazilerle işbirliği yapan güvenlik taburları mensupları ile savaştı. Çatışmalar sonucunda Tampouria ve Ampiali bölgelerinde yaralandı. 17 Ağustos 1944'te Naziler ve Yunan işbirlikçileri tarafından tutuklandı. İşbirlikçiler tarafından yoğun işkenceye maruz kaldı ve ardından infaz edildi. İşkence eden Nazi askerlerine aynen şunları söylemişti. Senin gibi hainlerden 65 tane yedim. Bir hayat borçluyuz. Hainlerin almasına izin vermeyin. Binlerce cesur var. Onların intikamını alacaklar. Bu sözler hala Yunanistan direniş tarihinde önemli bir yere sahiptir. Kumbaki öldürüldüğünde daha 18 yaşını bile doldurmamıştı. Naziler ve Yunan işbirlikçileri adeta bir çocuktan korkmuştu ve bu korku sebebiyle onu infaz etmişler. Lirigero 1926 yılında Arnavutluğun Fier kentinde doğdu. 13 yaşında Arnavutluğun faşist İtalya tarafından işgaline karşı örgütlenen komünist gruplarla birlikte direnişe katıldı. Evini direniş üyelerinin faaliyetlerinde kullanılması için açtı ve bu süreçte savaşan partizanlarına büyük desteklerde bulundu.
14 Eylül 1943'te Gero ve Fier'den diğer 67 kadın partizanla birlikte Arnavut Ulusal Kurtuluş Hareketi saflarına katıldı. Direniş tarihinde önemli bir yere sahip 16. Saldırı Tugayı'na girdi. 6 Ekim 1944'te Loşna yakınlarındaki Çukas'taki yol boyunca Nazi kuvvetlerine karşı çetin savaşlara girdi. Naziler bu çatışmada büyük kayıplar verdi. Yaralanan Gero hareket etme imkanı olmadan duyularını kaybedene kadar savaşmaya devam etti. Naziler onu bilinçsiz bir şekilde buldu. 17 yaşındaki bir gencin bu direnişi karşısında Naziler intikam duygusuyla onu bir ağaca bağladılar ve üzerinden benzin döküp canlı canlı ateşe verdiler. Savaş sonrasında genç yaşta yurdunu işgalcilere karşı koruduğu ve gösterdiği kahramanlıkları nedeniyle kendisine Arnavutluk Halk Kahramanı ünvanı verildi. Gero, savaş sonrası kurulan Sosyalist Arnavutluk'ta kadınların ve gençlerin toplumdaki rolleri konusunda çoğu kez örnek gösterilen bir figür olmuştur. Direnişe katılan 68 kadın günümüzde halen saygıyla anılmaktadır. Vela Piva, 16 Mart 1922 tarihinde Bulgaristan'a bağlı Velingrad şehrinde doğdu. Savaş öncesi dönemde Bulgaristan hükümetinin müttefiki olan Nazi Almanyası'nın ordularının Sovyetler Birliği'ni işgalin girişmesine karşı örgütlenen komünistlerin oluşturduğu Bulgar Direniş Hareketi'ne katıldı. Bulgar İşçi Gençlik Birliği ve Bulgaristan Komünist Partisi üyesi bir partizan olan Piva, aktivist olmadan önce Sofya Üniversitesi'ne kayıt olmuş, burada pedagoji ve coğrafya eğitimi almaya başlamıştı. Ancak partizan olmayı seçtiği için mezun olamadı. Yoldaşı Stoyo ile birlikte dağlardaki partizan kuvvetleri için Dastichin köyünde yiyecek topladığı sırada ihanete uğradı ve Stoyo yakalandı. Bu çatışmada ağır şekilde yaralanan Piva tam 40 gün boyunca saklandı ve ardından kaçmayı başardı. Yerel bir orman işçisi ona yiyecek ve ilaç getirdi. Ancak saklandığı yer Naziler tarafından bulundu ve kuşatıldı. Canını ele geçmemek için silahla kendini vurarak hayatına son verdi. Öldüğünde henüz 22 yaşındaydı. Naziler Piva'nın başını kesti ve bir mızrağı saplayarak civar köylerde gezdirdi. İşte Naziler bu tür vahşetle hayatta kalmaya çalışıyordu. Piva'yı öldürdükten sonra yoldaşı Stoyo'yu işkenceyle sorguya aldılar ve kalan partizanların nerede olduğunu öğrenmek için ona türlü işkence yaptılar. Ancak Stoyo partizanlara sadık kaldı ve hiçbir bilgi vermedi. Bunun üzerine Naziler onu da infaz ettiler. Piva, savaş sonrası ulusal kahraman olarak anıldı ve doğum yeri bir müzeye dönüştürüldü. Halen Bulgaristan tarihinde kahramanca anılmaktadır. Hanna Sawicka 19 Aralık 1917 tarihinde Polonya'nın Krakow kentinde dünyaya geldi. Babası Polonya Sosyalist Partisi Sol üyesiydi. 1931'de Sawicka'nın okulun bitirdiği ve hukuk okuduğu Varşova'ya taşındılar. Sawicka 1935 yılında Bağımsız Sosyalist Gençlik Birliği'nde faaliyetler yürütmeye başladı. Savaştan önce sosyalistler tarafından örgütlenen gençlik grubu Spartaküs ile ilgilendi. Nazilerin Polonya'yı işgal etmesinin ilk günlerinde siyasi mahkumlara yardım düzenledi ve Wolność yani özgürlük başlıklı ilk yeraltı yayınını yayınladı. Nazilerin Sovyetleri işgal girişiminin başladığı Haziran 1941'den itibaren Moskova radyolarından alınan Sovyet emirlerinin yazılı olarak basan Bioletin Radyove'nin yöneticiliğini yaptı. Buna ek olarak babasının da kaçmayı başardığı gettolardaki kişilere yardım sağladı ve aynı zamanda işgal kurbanlarından yardım etmek için bir komite kurdu. Şubat 1943'te yeni basıma giren Valka Milodic gazetesinin editörü ve yazarı oldu. Antifaşist bir gençlik örgütlenmesi olan Gençlik Mücadele Birliği'nin kuruluşuna öncülük etti. 18 Mart 1943'te Polonya İşçi Partisi'nin kurmuş olduğu komünist yeraltı örgütü Gwardia Ludowa komutanı Jan Stezewski Wiktor ve silahlı kanadın komutanı olan Tadeusz Olszewski Zawisza ile görüşmeler gerçekleştirdi. Ancak bu sırada Gestapo tarafından baskın düzenlendi ve baskında Olszewski vurularak öldürüldü. Stezewski ve Sawicka ise yaralanarak etkisiz hale geldi ve tutuklandı. Varşova'daki Sırbistan hapishanesine alındı ve gece infaz edildi. Öldürüldüğünde henüz 25 yaşındaydı. Polonya Halk Cumhuriyeti'nin döneminde ulusal kahraman olarak anıldı ve adı pek çok sokağa verilerek onurlandırıldı. Evet dostlar, Avrupa'da Nazilere karşı savaşan ve büyük kahramanlıklar gösteren 5 partizan kadını sizlere tanıtmak istedim.
henüz genç yaşlarında politik olgunluğa erişen ve Nazilerin ilerlemesine bir şekilde engel teşkil etmeye çalışan bu 5 kahraman kadını sizlere aktarmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Sovyetler ve 2. Dünya Savaşı konularında pek çok video yapıyorum. Çeşitli belgeseller çekiyorum. Onları da sağ üstteki linkten kontrol edebilir ve izleyebilirsiniz. Benzer videolar için de Sovyet Yolculuğu kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizler de benzer kahraman kadınlar hakkında yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz, katkı sağlayabilirsiniz. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.